Hello, jotono no phung kaham. Haino hai norokno lamsok phiro. Tabuk hwnkhe khumtu. Bumung se khumtu. Khumni kaisa buphang. Aboni khumtuni bwthaino hwnkhe agi chaui bua mereng khereng wngo. A khumtuni bubar bo haino bwswk naithok nai naila. Khumtuni bubar no hwnkhe khaising rok warmani bagwi nosto khai khibio. Khaising rok warwi chao. Are oro barsa kholgrana. Kwlai thangkha. Oroni khol sinai. Nai naidi khumtu. Naithokmani. O khumtu bubar no hwnkhe khaising rok, misrung rok belai kheno thokjago. Amo bagwi borok kwkak mwkak khe nosto khai khibo. Haiphano khumtu nai naithokmani. Obono hwnkhe ang bono rwsinai. Bahai wngjakha tei naithokjakha. Nwng khe ta maya hinwi de mogwi tongkha. Khe ta wngwi mwnwisa. Khe thanglai sinai. Jotono hambai, bye bye.